Shwmae ydych chi? Diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Heddiw dyn eisiau I adloesi adnodd o llyfrgell Fyne sydd rhanbarth o'r llyfrgelloedd sydd ar gael ar gyfer yr iaith oglenni Go neu Golang. Fel esbonwyd yn y fideoedd cynderach, mae'r Fyne neu Fyne sydd athlyd F-Y-N-E llyfrgell neu pecyn sydd ar yn gallu ei fewnforio I mewn pan ar yn datblygu yn y iaith Golang I creu yr apiau neu cymwysiadau gyda'r rhyngwyneb, graffig neu dewydedig, ac un o'r fanteision o defnyddio y llyfrgell hwn sef Fyne yw os y mae gyda ni yr ymgylchiad sef yr caledwedd a'r pensaeraeth a'r ein cyfrifiadur sydd yn cymwys ac yn addas yr yn gallu bod ni'n datblygu I mewn yn ymgylchiad o'r cyfrifiadur Linux yr yn gallu cydbynteru deuolion ar gyfer y llwyfannau eraill enghraifft I mewn yn yr ymgylchiad Linux yr yn gallu cydbynteru yr gweithredwyolion neu'r deuolion ar gyfer y cyfrifiadur gweithredydd enghraifft Windows neu Android neu Mac neu iOS ac yn y blaen trwy'r defnyddio y trwyddedigaethau sydd ar gael gyda'r llyfrgell Fyne neu'r llyfrgelloedd perthnasol. Felly I wneud hyn mae gyda ni dau dewisiad. Yn gyntaf ydyn yn gallu llawitho yr cydbentwrwr arbenigol ar gyfer y llwyfan perthnasol. Felly os ydyn ni eisiau I creu yr gweithredwyolion ar gyfer y llwyfan Windows ydyn yn gallu llawitho yr cydbentwrwr ar ei gyfer. Enghraifft, os ydyn yn edrych ar y gwydrlen ar y ochr de, mae gyda ni y gorchymyn sydd yn edrych yn weddol hir, sef yn y brith lythrennau ec ac wedyn yr cyfartalnod ac wedyn x wyth deg chwech, tandillech 64 cysylltnod w 64 cysylltnod mingw 64 cysylltnod ec ac yn y blaen. Felly beth y mae'r llinell hon yn wneud yw yn gyntaf mae gyda ni y tri amrywiolyn amgylchiad sef yma nhw yn gyd I mewn yn y brith lythrennau ec ac wedyn ec OOS ac wedyn ec o tadillech galliogwyd ac mae'r rhain yn benodi yn gyntaf ar gyfer yr brith lythrennau ec yr enw o'r cydbentwrwr I gydbynteru I mewn yr gweithredolyn ar gyfer y llwyfan perthnasol ac wedyn gyda'r ec OOS rydyn yn benodi y llwyfan I fod cyfundrefn gweithredydd Windows ac wedyn yn yr ec o tandillech galluogwyd. Ynglŷn â'r ec o tandillech galluogwyd, mae'r hwn yn penodi a ydy I galluogi y gymysgiad o'r cod pan ydyn yn cydbynteru ar gyfer y gweithredwyolyn neu deuolyn I gymysgu yr cod yn yr iaith rhaglenni ec gyda'r cod yn y iaith rhaglenni Go neu Golang. Os mae'r hwn yn cyfartalu i'r gwerth 1, felly yr ateb yw ydy ar gyfer yr cymysgiad o'r dwy iaith sef ec ac hefyd Go neu Golang. Os yma'r gwerth yn gyfartalu I ddim, mae'r ateb yw nac ydy ydyn dim ond yn cydbynteru yn yr iaith Go neu Golang heb yr iaith ec. Oherwydd ydyn angen I defnyddio y llyfrgelloedd ar gyfer y llyfrgell Fyne ysgrifennwyd I mewn yn yr iaith ec, felly mae angen I ni I benodi a gwerth I fod yn 1 oherwydd fel dych chi'n gweld ydyn wedi penodi yr amrywiolyn amgylchiad ec
i fod yr enw'r o'r cyfnodwr ar gyfer yr iaith ec, neu ec ychwaneg. Felly dyma'r gyntaf ffordd o gyfnodau yr gwrthodiolion ar gyfer y llwyfan Windows. Felly os ydych nawr yn pwyso ar y botwm doddiad, mae gyda ni neges gwach. Ni canfydyd yr ffail gwrthodiolion x86 ac yn y blaen cysylltnod ec ac yma'r reson hwn nad oeddwn ni'n wedi ei fensefydlu ar yr cyfrifiadur hwn. Felly os ydyn ni'n archwilio i mewn yn yr rheolwr pecyn semnetig ar gyfer yr ec, a dyma'r canlyniad. Felly os ydyn ni'n torchi lawr, mae gyda ni cwbl llwyr helaethrydd o diwysiadau ar gyfer yr meddalwedd ec ar gyfer pwp fath o'r is-adeiladaeth neu pensaerniaeth o'r cyfrifiadur hon. Felly os ydyn ni eisiau i datblygu ar gyfer y llwyfan Windows, enghraifft yn yr is-adeiladaeth, enghraifft ar gyfer yr 12 dyd. Felly fan yma, mae gyda ni yr ec mingw o 64 cysylltnod i 686 wyn 32 ac mae'r hwn yr cydpendwrwr ec gynw ar gyfer y mingw o 64 ar gyfer y llwyfan yr wyn 32 dyd ac mae'r hwn yn edrych yn debyg iawn neu debygol iawn i'r x86 64 o 64 mingw 64 ec ond oherwydd dwi'n eisiau i datblygu ar gyfer yr llwyfan wyn 32 dyd, mae'r hwn yn yr becyn chwilio'r semnetig yn fwy addas ar gyfer i. Felly os dwi'n nawr yn ei llawrytho trwy clicio ar y blwch wirio fel hyn ac wedyn i nodi ar gyfer yr fensefydlu. Felly mae angen i ni i fensefydlu llyfrgelloedd dibynadiedig eraill hefyd, sef y rhain fan yma, enghraifft y mingw gysylltnod o 64 cysylltnod cyffredinol, neu'r mingw gysylltnod o 64 cysylltnod i 686 cysylltnod datblygu ac yn y blaen. Ac wedyn os ydyn ni'n clicio ar y botwm i'w arnodi nhw fel hyn. Ac nawr mae angen i ni i pwyso neu clicio ar y botwm i cymisio fel hyn. Ac wedyn dim ond i wirio y rhain. Ac wedyn i pwyso ar y botwm i cymisio fel hyn. Gyntaf mae angen i fensefydlu i docio fe. A dyna ni. Felly nawr, os ydyn yn symud i'r gwydredlen arall ar y ochr chwith, trwy bwyso ar y botwm me, rheol B ac wedyn y saith ydy'r i'r chwith neu'r dde, does dim llawer o gwahaniaeth. Felly nawr os ydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn pa ec. Felly dyma'r pregell lle mae'r ec yn bodoli. Felly os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r pregell hwn, sef yr user bin ac wedyn
unrhyw beth gyda'r patrwm ec I mewn yn yr enw. Felly, mae gyda ni yr un fan yma, sef I6 with 6 o 64, mingw 32 ec wyn 32, felly rydyn ni'n gallu defnyddio hwn yn y gorchymyn I adeiladu gwrthodolion ar gyfer yr llwyfan Windows yn yr pensuriaeth 32 dyd. Felly os rydyn dychwelyd i'r gwydrlen ar y ochr dde, trwy bwyso ar y botomeg chreol, ac wedi hynny ar botwm 7 i'r dde enghraifft, ac nawr os rydyn yn golygu y gorchymyn o'r blaen I fod I6 with 6 cysylltnod O 64 cysylltnod mingw 32 cysylltnod ec cysylltnod wyn 32. Fan yma dim ond I grybwch ar gyfer yr ymofyn beth ydy'r mingw 32, felly mae'r hyn yn gyrcholi geiriau Saesnig ar gyfer lleiafol, llyfrgell, gynw ar gyfer Windows, neu minimal, gynw for Windows, ac mae'r 32 yn gyrcholi yr dyd 32. Nawr, os rydyn pwyso ar y botwm doddiad, beth sy'n digwydd? Trafod rydyn yn achos ar gyfer hyn I gigpentyru, os rydyn yn dadansoddi yr datganiad o'r gorchymyn, fel esboniad o'r blaen, a gyda ni y 3 amrywolyn amgylchiad, ac wedyn rydyn yn rhedeg fan yma gyda'r gorchymyn Go, yr gorchymyn ar gyfer yr iaith oglenni Golang, gyda'r diwylliad I adeiladu, felly mae'r hyn yr gorchymyn cyffredinol pan rydyn eisiau I adeiladu yr gwrthodolyn neu deuolyn ar gyfer y rhaglen neu cymwysiad. Felly mae'r hyn wedi gorffen, ond y fydd hwn yn gweithio. Wel, cawn ni'n gweld, os ydyn yn rhestru gwysiad nawr o'r pregell rhededol, mae gyda ni yr ffeil newydd gyda'r oldodiad .exe sydd yr oldodiad cyffredinol ar gyfer cymwysiadau ar gyfer llwyfan Windows. Os rydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn I rhedeg, beth sy'n digwydd I agoffa eu hunain rydyn I mewn yn yr amgylchiad Linux. Ond fan yma, mae gyda ni yr cymwysiad gyda'r enw Wine sydd yn ein galluogi ni I rhedeg rhyw rai o'r cymwysiadau oddi wrth y llwyfan Windows I mewn yn yr amgylchiad Linux. Nawr, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn Wine gyda'r rhaglen hon, sef hello, cysylltnod byd.exe, beth sy'n digwydd? Felly os rydyn yn rhedeg unwaith eto, ac wedyn I osbennu I rhyw fath o'r ffeil cyfamserol fel hyn, nawr os rydyn yn edrych unwn yn y ffeil cyfamserol, felly mae gyda ni yr osbeniad oddi wrth y rhaglen Hello Byd sydd yn dweud Hello Byd, sut ydych chi, a ydy pob beth yn iawn. Felly mae'r rhaglen hon yn gweithio hyd at hyn, ond pan ydyn ni eisiau I arddangos y ffenestr gyda'r rhyngwyneb dewydedig ar gyfer defnyddiwr, roedd gyda ni yr gwach oedd wedi ei arddangoswyd I mewn yn y llysiau o'r blaen, yn uchod. Felly, beth sy'n digwydd pan ydyn yn rhedeg yr gwrthodolyn I mewn yn yr cyfundrym gweithredoedd Windows go iawn? Wel, cawn ni'n gweld,
Dyna fe ar yr ochr ar y chwith, felly os arnyn yn dwbl clicio arno fe. A dyna ni. Yn debygol iawn i'r cefndir wythrdedd Linux, ond gyda'r ffram ar gyfer y ffenestr yn ymddangos am enid. Felly, dyma'r oedd yr chymyn i gefndaru yr gweithredolion hwn, sef ec yn cyfritalu i'r I686 U64 Mingu 32 ec Win 32 ec OOS yn cyfritalu i Windows ec Go gallogwyd yn cyfritalu i'r 1 ac wedyn y gorchymyn Go adeiladu dot ac yma'r diwysiad ar gyfer y ec y cipedwrwr llarwythred o'r blaen ac ar gael y chwibr ar y ochr dde fan yma sef // user // bin // I686 U64 Mingu 32. Dwi'n dyfalu allan yn gallu addasu y diwysiadau o'r rhain i dod o hyd o'r diwysiadau cywir ar gyfer yr dibyndyru o'r gweithredolyn sydd yn gallu rhedeg heb trafferth, enghraifft yn atrach na defnyddio yr cefndirwr fan yma'r Mingu 32 ec Win 32, enghraifft rydyn yn gallu dewis un arall, enghraifft efallai y hwn fan yma, sef ec NM Win 32. Felly, os rydyn yn gwneud hyn, beth sy'n digwydd, wel, cawn ni'n gweld. Felly nawr, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn unwaith eto, i rhedeg yr gweithredolyn, neu os rydyn yn rhestru y manylion o'r ffail gweithredolyn, fe oedd ddim byd yn digwydd os rydyn yn gyntaf yn dileu y ffail ac wedyn os rydyn nawr yn dibyndyru gyda'r un diwysiad o'r cefndir o'r blaen. Nawr os ydyn yn rhestru ar ffail ar gyfer yr gweithredolyn, nid oedd yr gweithredolyn wedi ei creu. Nawr, os rydyn yn efallai yn profi cefndirwr arall, enghraifft yr ec 10 ac wedyn Win 32. Felly nawr mae'n wedi gorffen os rydyn yn rhedeg y gorchymyn hello byd.exe, beth sy'n digwydd? Neu gyda'r gorchymyn wine neu win a dyna ni yr un peth o'r blaen. Ond dwi'n yn dychmygu os ydyn yn parhau i arbrofi gyda'r cefndirwyr eraill sydd ar gael, efallai yn y diwedd rydyn yn gallu dod o hyd o'r gweithredolyn sydd yn gallu rhedeg heb trafferth. Ond ffordd arall i dod o hyd o'r gweithredolyn ar gyfer y llwyfan neu'r cefndir wythrdedd gwahanol, enghraifft Windows, yw i defnyddio methwyd eraill, sef yn gyntaf Docker ac wedyn Fyne-cross i groes cefndiru ar draws yr cefndir wythrdedd ac dwi'n yn canfod yr modd gorau os rydyn eisiau i fynd sefydlu methwyd ar yr cefndir wythrdedd Linux yw i defnyddio yr rheolwr becyn synaptic. Enghraifft mae gyda ni os rydyn eisiau i fynd sefydlu rhyw fath o'r meddylwedd oddi oedd yr cwmwl neu'r rhyngryd. Mae gyda ni y dair ffordd. Yn gyntaf rydyn yn gallu
lladwitho fe oddi wrth yr wefan, yn yr al yr yna'n gallu ar yr terfynech neu'r llinell gorchymyn yn ei lladwitho oddi wrth yr cadwfedd, ac yn trydydd yr yna'n gallu defnyddio y rhewlwr pecyn synaptig i lladwitho oddi wrth yr un cadwfedd fel ar yr llinell gorchymyn. Yn llawer o'r amserau dwi'n yn canfod mae'r trydydd ffordd y gorau oherwydd mae'r feddalwedd sydd ar gael oddi wrth y cadwfar ar gyfer y dosbarthiad cywir, y rheini sydd wedi ei goruchwylwyd oddi wrth yr goruchwylwyr ar gyfer y dosbarthiad, ac wedyn pan ydyn ni'n defnyddio'r rhewlwr pecyn synaptig, mae'r hwn yn canfod y dibyniadau angenrheidiol ar gyfer yr meddalwedd i gweithio yn yr cefndir weithrededd yn hunan symudol. Os ydyn gwneud yr un peth yn gyfrydoledd ar yr llinell gorchymyn, mae angen i ni i wneud yr un peth yn llaw waith sydd yn cymryd yn mwy o amser. Os ydyn yn y techneg hynny, y techneg lladwitho oddi wrth y cadwfedd cywir ar gyfer y dosbarthiad, os ydyn yn mynd yn uniongyrchol i'r wefan ar gyfer y meddalwedd, felly yn llawer o'r amseroedd mae angen i ni i cydbyndyru yr un meddalwedd ar y cefndir weithrededd ar gyfer y dosbarthiad yn unedigol, oherwydd yn llawer o'r amseroedd nid ydy'r meddalwedd ar gael sydd yn unedigol ar gyfer y dosbarthiad o Linux perthnasol. Felly, yn yr achos hwn, os ydyn mynd i lawrytho yr meddalwedd Docker i gyfndyru yn y cefndir weithrededd Linux rhyddodolyn .exe i rhedeg i mewn yn y cefndir weithrededd Windows. Felly, dwi'n argymell i defnyddio yr rhewlwr pecyn i wneud hyn. Felly, nawr, os ydyn yn achwilio ar gyfer Docker, felly, mae gyda ni y rhain fan yma. Dwi'n dyfalu mae gyda'r hwn dim ond yr enw Docker, ond mae'n sonio fel nid ydy ei meddalwedd cywir ar ein gyfer ni, oherwydd mae'r hyn dim ond yr Docker neu'r llong arth, neu'r llong borfar, neu'r llong orsaf, ar gyfer yr hamborth, ar gyfer y cymwysiadau, ar gyfer yr cefndrefn. Felly mae'r hwn yn sonio rhywbeth gwahanol. Felly yn yr ail, os ydyn yn edrych arno yr disgrifiadau, mae'r hyn yn sonio yn berthnasol. Felly os ydyn yn edrych ar yr tudalen cartref, mae'r hwn yn edrych yn berthnasol. Yr un sydd dwi'n yn gwybod ydyn yn eisiau yn penderfynol yw yr un fan yma, sef Docker neu llong arth neu llong borfa neu llong orsaf cysylltnod cyfansoddi. Os ydyn yn fachlio i'r dalen cartref, a dyna ni, dyma'r tudalen ar gyfer y meddalwedd Docker, neu llong arth, neu llong borfa, neu'r llong orsaf sydd ydyn yn eisiau. Wedyn i'r nesaf, ac wedyn beth am yr un nesaf. Mae'r hwn yn edrych yn berthnasol, ond mae'r hwn yn edrych fel nid ydy ei meddalwedd swyddogol oddi wrth Docker. Ac wedyn beth am yr un nesaf. Felly, unwaith eto mae'r hyn yn edrych yn wahanol. Ac wedyn beth am yr un fan yma, y olaf. Unwaith eto mae'r hyn yn edrych yn berthnasol,
ond nid ydy ar feddywedd swyddogol. Felly, rydyn ni'n eisiau I glarwyddo ar un fan yma, sef llong borfeydd cyfansoddi, neu'r llong arthydd cyfansoddi, drwy'r gyntaf clicio ar y blwch wirio I arnodi ar gyfer yr nesafydliad. Ac wedyn mae angen I wneud yn sicr rydyn wedi cysylltu gyda'r rhyngrwyd, ac wedyn mae angen I ni I clicio ar y botwm I cymysio fel hyn. Ac wedyn I clicio ar y botwm I cymysio. A dyna ni. Mae'r doi o'r rhain wedi cael ein sefydlwyd, sef yr llong borfeydd cyfansoddi fan yma, ac wedyn llong borfeydd.io. Ac wedyn, gan ein bod ni yn yr awr hon I mewn yn y rheolwr pecyn syneptig, rydyn yn gallu chwilio ar gyfer yr pentoro eg arall. Felly os ydyn yn unwaith eto yn achwilio ar gyfer eg. Felly mae gyda ni y ddoi fan yma sydd ydyn yn gallu ei llawryddo ac wedyn ei brofi ar yr cyfrifiadur hwn. Ac unwaith eto I pwyso ar y botwm I cymysio. Fel ydych chi'n gweld, yn y cefn mae'r hyn yn rhedeg ar un gorffmynion, fel enghraifft yr RPT, gyda'r RPT get neu yn y blaen, ond mae gyda fe yr data ynglyn ar yr pecynau dibynadiedig ac mae'n gallu yn rhedeg y gorffmynion I glawyddo y pecynau dibynadiedig yn hunan symudol yn ytrach nag angen I wneud hyn yn gwaith llaw sydd yn llawer mwy araf neu galetwaith. Unman yn y pregell blaenslais user, blaenslais bin, blaenslais ac wedyn sydd yn cynnwys y patrwm eg fel hyn. Ac hefyd y patrwm win32 fel hyn. Felly mae gyda ni yr cipentyryddion newydd ar gael sydd yn dechrau gyda'r x86 ar y gwrdralen D. Rydyn yn gallu algeisio I pentyru yr gweithredolyn ar gyfer llwyfan Windows I alusodi yr gwerth neu gosodiad ar gyfer yr amiwolyn amgylchiad eg I fod enghraifft x86 wedyn tanillell w 34 cysylltnod min gw 32 cysylltnod eg win 32 ac wedyn I bwyso ar y botwm doddiad neu yn ytrach mae gyda ni neges am rybysedd sydd ar ni'n wedi anghofio I mewn osod yr
64 ac wedyn gysylltnod cyn yr W 64. Nawr os yr un unwaith eto yn ailgesio, neu os yr un yn gyntaf yn delay yr ffeil gweithredolyn fan yma ac wedyn yn ailgesio, ac wedyn yr un peth negeseuon gwach neu amrywisedd fel o'r blaen. Felly yr un yn gallu parhau i achwilio am bell mwy i datrys yr amrywiseddau hyn, ond yn ytrach na hynny, yr yn mynd i defnyddio meddalwedd Docker neu llong borfeydd i gyfyndaru ar draws llwyfan yr gweithredolyn ar gyfer yr gefndir weithrededd Windows. Ond cyn hynny mae angen i ni i brawfholi ydy meddalwedd oedd dim ond nawr wedi ei lladwythyd ac wedi ei mensefydlwyd trwy'r chwaraewr pecyn synaptig wedi ei gyfleuwyd yn gywir ar yr cyfrifiadur hwn. Felly, yr hyn yn gallu brawfholi hyn trwy rhedeg y gorchymyn Docker, cysylltnod, cyfansoddi fel hyn, ac wedyn rhyw fath o dewisiad fel cysylltnod, cymorth. A dyna fe, mae'n yn ymateb gyda'r allbyniad o'r dewisiadau gyda'r y gorchymyn hwn, heb trafferth, sydd yn arwyddocae mae'r mensefydliad yn llwyddiannus. Felly os yn eisiau i brawfholi ydy yr Docker neu llong borfeydd cyfansoddi wedi ei mensefydlu yn llwyddiannus, bod yr enw'r o'r meddalwedd neu pecyn yn llongfeydd cyfansoddi neu Docker Compose i redig yr meddalwedd yr hyn gallu dim ond defnyddio y gorchymyn llong borfeydd neu Docker. Felly os yr hyn yn rhedeg yr gorchymyn pa llong borfeydd neu which Docker yr hyn yn gallu darganfod mae'n wedi ei mensefydlwyd i mewn yn y tegell blaenslais user, blaenslais bin. Felly os yr hyn eisiau i brawfholi ydy yr mensefydliad hwn yn llwyddiannus, yr hyn yn gallu rhedeg yr gorchymyn llong borfeydd neu Docker, wedyn gwagle ac wedyn rhedeg ac wedyn gwagle ac wedyn yn y Saesnig hello, cysylltnod byd fel hyn, ac wedyn bwyso ar y botwm doddiad. Yn gyntaf mae angen i wneud yn sicr mae'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngryd, ac wedyn ydyn gallu bwyso ar y botwm doddiad. Mae gyda ni fan yma y neges gwach ynglyn â'r caniatad. Os yr un yn rhedeg y gorchymyn sudo i rhedeg fel yr defnyddio'r goreddyn, ac wedyn unwaith eto llong borfa ac wedyn unwaith eto llong borfeydd neu Docker ac wedyn rhedeg ac wedyn hello byd neu hello world yn Saesnig. A dyna ni. Dyma'r raglen bychan
I brafoli mewn sefydliad, roedd angen I ni dim ond I rhedeg hwn gyda'r gorchymyn pseudo I rhedeg fel yr defnyddio'r gwredyn oherwydd nad oedd caniatad I ni I rhedeg fel defnyddio'r arall. Felly dyma'r elfen gyntaf ar gyfer diben o cipyntoru gwrthodolyn I mewn a draws llwyfan i'r gwrthodolyn sydd yn gallu rhedeg I mewn yn y cipyntoru weithrededd Windows. Yr elfen yw mae ar ein cyfer ni I lawrlwytho feddalwedd gyda'r enw Fyne-cross ac rwy'n gallu gwneud hyn trwy defnyddio yr gorchymyn go, dwacle, cyrchu, github.com/Fyne-cross ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni. Nawr, unwaith eto, os ydyn ni eisiau I brafholi, ydy yr meddalwedd hon wedi ei mesefydlyd yn llwyddannus, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn Fyne-cross ac wedyn gysylltnod ac wedyn cymorth. Felly mae'r neges gwall yn dweud ni chan fyddi'r gorchymyn cross ni chan fyddi'r gorchymyn Fyne-cross. Felly oherwydd os ni'n yn rhedeg y gorchymyn go I gyrchu wrth cadw fa GitHub yn debygol mae'r feddalwedd Fyne-cross yn bodoli yn isod i'r prif tegell go ac wedyn bin. Felly os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r enghraifft oddi wrth yr plegell cartref is plegell go ac wedyn bin. Felly dyna ni, dyma'r lleoliad o'r feddalwedd Fyne-cross. Nawr, os ydyn rhedeg y gorchymyn, y tilde ar gyfer yr plegell cartref ac wedyn go ac wedyn bin ac wedyn Fyne-cross ac wedyn cysylltnod cymorth. A dyna ni, dyma'r dywisiadau ar gael rydyn gallu ymddengys yn cipyntoru gyda'r meddalwedd hon i'r llwyfan ar gyfer gefn drefn weithrededd Darwin, Linux, Windows, Android, EOS, BSD rhydd ac yn y blaen, ac hefyd ar gyfer wefan. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg yr un gorchymyn, ond gyda'r dywisiad Windows, ac wedyn I bwyso ar y botwm dodiad, beth yn digwydd. Felly mae angen I ni, oherwydd y neges gwall fan yma, mae'r caniatad gwaharddwyd, mae angen I ni rhedeg gyda'r gorchymyn pseudo ar y blaen, rhedeg fel y gwredyn defnyddiwr. Unwaith eto, Fyne-cross Windows. Nawr mae'n galw ar Docker neu llongborth feydd I llawrlwytho darluniau neu delweddau oddi wrth y rhyngrwyd ar gyfer y llwyfan Windows I cipyntoru gwrthodolyn fan yma I mewn ar gyfer Windows.
Fel da chi'n gweld, yma'r delweddau hyn oddi wrth yr cynaliwr oddi wrth Fyne-io, blaenslais Fyne-cross delweddau, llan wahanol, Windows, felly dwi'n dychmygu mae rhain yn berthnasol i'r pentoriad i mewn yn yr gwerthydolyn ar gyfer y llwyfan Windows. Felly, mae'r holl cwrs wrthyddiad, neu'r cyfeithiad, neu'r teithraddiad, neu'r proses o'r git pentyru yr gwerthydolyn drwy'r defnyddio Docker ac hefyd Fyne-cross wedi ei ymadael gyda'r neges gwach fan yma, ni ellir glanhau yr tegell neu'r cyferiad bin. Felly, yma'r git pentyriad ar yr amgylchiad Linux a draws i'r gwerthydolyn Windows yn fethdod, ond ei fod yn fethdod, nid ydw i ddim yn anfodlon o gwbl, oherwydd dwi'n wedi dysgu llawer o bethau ynglyn â'r feddalwedd Docker neu llong borfeydd ac hefyd ynglyn â'r Fyne-cross. Felly, i dweud y gwir, dwi'n weddol fach o wedi dod o hyd o'r profiad hwn o fesefydlu y feddalwedd Docker ac hefyd Fyne-cross yn llwyddiannus, o rydyn ni'n llwyddiannus yn rhedeg yr cyntaf cymwysiad oddi wrth Docker, sef y Docker Hello World, ac yr oedd hynny yn rhedeg yn llwyddiannus, ac yr rydyn ni'n llwyddiannus yn yr llagwyddiad o'r Fyne-cross hefyd, ac yn ei fiansefydliad ar y cyfrifiadur hwn, ond dim ond nid oedden ni'n llwyddiannus yn defnyddiad ohonyn nhw i greu yr gwerthydolyn draws llwyfan cydnabydrwyd i rhedeg i mewn yn y cefngrefn weithrededd Windows. Felly, trwy'r profiad hwn, dwi'n meddwl mae'n fwy adawol na trach na'r defnyddio y dynasiad hwn i dod o hyd neu gyrraedd at ein diben o'r gwerthydolyn Windows. Dwi'n meddwl mae'r dynasiad cyntaf yn ychydig yn fwy addawol, sef i defnyddio y gorchymyn go build gyda'r amrywolion amgylchiad ac yn y blaen fel arddangoswyd yn y cyntaf rhanbarth o'r fideo hwn. Felly, oherwydd hyn, dwi'n meddwl ar y cyfnod hwn rydyn ni'n gallu gadael yr arloesiad hwn o'r archwilio i draws gydpentyru ar llwyfan Linux i mewn i'r gwerthydolyn .exe ar gyfer Windows trwy defnyddio Docker ac hefyd Fyne-cross, ond yn hytrach, dwi'n meddwl mae'n fwy adawol i dilyn yr dewisiad arall, sef i defnyddio go adeiladu gorchymyn. Felly, oherwydd hyn, dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am ei gwylio. Tan y tro nesaf,
Cadwch saff a hwyl.